Evet Organizasyon TV izleyicileri. Sizlere bugün Mamak MF Garden Kır Düğün Salonlarından sesleniyorum. Yanımızda firma yetkilisi Mukadderat Özen Bey bulunmakta. Sözü kendisine bırakıyorum. Kendinizden bahsedebilir misiniz biraz bize? Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Evet TV olarak sizi aramızda görmek, MF Garden'ı ziyaret etmeniz çok hoş. Çok teşekkür ederim. Ben sizin de belirttiğiniz gibi Mukadderat Özen'im. Niğde 1966 doğumluyum. 1976 yılından bu döneme kadar da Ankara'da ikamet ediyorum. Tabii memleketimize de gidip geliyoruz belli periyotlarda. Evet. Fakat Ankara'da esnaflık yapıyoruz yıllardır. Hatta ben geçtiğimiz dönem emekli oldum Bağkur'dan 33 yıldan sonra. Çok güzel. Küçük yaştan beri Ankara'dayım efendim. Peki bize biraz da firmanızdan bahseder misiniz? Firmamız MF Garden'ı ziyaret ettiğiniz için burayla ilgili bahsedeyim ben size. Burası 2012 yılında faaliyete girdi. Evet. Esas 1983'ten beri ben bu işlerin içerisindeyim. Mesleğim turizm otelcilik. Aynı zamanda 1983 yılında biz düğün salonu işletmeciliğine başladık. Ondan sonrasında birkaç tane düğün salonumuz oldu. Evet. Ankara halkına düğün olarak hizmet verdik. Fakat 2012'den itibaren şöyle bir şey açığı gördüm ben. Yani kır düğün alanı olarak planlama sebebimiz gençler artık bu tip yerleri seviyorlar. Doğallığı seviyorlar, natürelliği seviyorlar, yeşilliği seviyorlar. Biz de dedik böyle bir alana geçelim. Evet. Bunun için belirli araştırmalar yaptıktan sonrasında Mamak bölgesinde böyle bir eksiklik gördük. Çevremizdeki arkadaşlarımız, bürokrat çevremizdeki arkadaşlarımız da Evet. Mamak'ta da böyle bir tesisin olması gerektiğini, işte insanların rahat, kısa mesafede gelip gitmesi gerektiğini, maddi durumu zayıf olan insanların da bu hizmetlerden alabilmesi gerektiğini belirttiler. Biz de pekala dedik. Burayı 4000 metrekare üzerindeki bir alanı işte havuzuyla, çocuk parkıyla, sahnesi pistiyle, gelin damat vilyasıyla, her şeyle doğallığı, natürelliği bozmadan yağmurdan, güneşten etkilenmesin misafirlerimiz, gelenlerimiz diye şemsiyeleriyle böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Ki gelen aldığımız tepkilere göre de güzel şeyler yapmışız. Bu da bize mutluluk veriyor. Her şeyden evvela Ankara'da Mamak bölgesinde böyle bir tesisin olması ve gençlerimizin böyle bir alanda düğün yapıp mutlu olması bizi de mutlu ediyor. Biz de emekli olmamıza rağmen mesleğimiz olduğu için de işe devam diyoruz. Çok güzel. Durmak yok, yola devam diyoruz. Yola devam Evet. ediyorsunuz. Peki firmanızın diğer mekanlardan farkı nedir? Diğer mekanlardan farkımız biraz evvel de belirttiğim gibi yani insanların gidip çay yolunda, İncek'te veyahut Gölbaşı'nda bir düğün yapmaya kalktığı zaman çok büyük meblağlarla düğün yapmaları gerekiyor. Bizim farkımız fiyatımız. Yani insanlara kır düğünü konseptinde her istediklerini verebilmek, gençleri mutlu edebilmek, bunun yanı sıra da kendi bütçelerine uygun düğün yapabilmek. Bu onları mutlu ediyor zaten. Maddi olarak mutsuz olurlarsa manevi olarak da mutsuz olurlar. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel. Peki mekanınızda kaç kişiye kadar hizmet sunuyorsunuz efendim? Mekanımızda yemekli yemeksiz kokteyl olarak yani 800 ila 1500 kişi arasında hizmet veriyoruz. Yemekli de 1000 kişiye kadar. Yemeksiz bistro tipi, kokteyl tipi dediğimiz düğün olursa, bir organizasyon olursa 1500 kişi. Evet. Ama yemeksiz dediğimiz kokteyl tipi ama masa sandalyalı ki buranın halkı henüz oturmayı seviyorlar. Bilhassa artık sadece gençler değil, bütün yaşlısı, çoluğu, çocuğu, genci hepsi geliyorlar. Geldikleri için de oturarak ikramlardan faydalanmak, eğlenmek istiyorlar. Ondan dolayı da masalı, yani masa sandalyalı şeklinde hazırlık yapılıyor. Bu da 1100 kişiye kadar hizmet veriyoruz. Yoksa rahat olsun diye, doğal alanda biliyorsunuz düğün salonu gibi sıkış bıkış olmasın. İnsanlar rahat hareket etsin, rahat olsun düşüncesiyle biz. Yoksa alanımız 4000 metrekare ki biz 2000 kişiye de hizmet verebiliriz normalde. Ama biz ondan ziyade rahat olsun düşüncesiyle. Aynen o şekilde yapıyoruz efendim. Bu hizmetleri kaç kişilik bir personelle verebiliyorsunuz? Bu kişi sayısına göre, düğün organizasyonlarındaki kişi sayılarına göre
personel adetimiz değişiyor ama azami 20 kişiden başlıyor. Müzisyen grubu, Evet. video fotoğraf grubu, işte kapıdaki güvenlik ekibinden balesine, palyaçosuna, hosteslerine vesairesiyle 20 kişiden başlar en düşük düğün sayımızla. Bu 100'e kadar çıkıyor. Yani bizim 1000 kişilik, 1200 kişilik organizasyon yemekli olursa eğer 100 kişiye kadar da part-time hizmet aldığımız organizasyon firmalar var. Bu işi veren bize. Onlardan hizmet alıyoruz efendim. Peki müşteri portföyünüz size nasıl ulaşıyor? Müşteri portföyümüz bizim ana yolda olmamız bir avantaj. Bu bölgeden gelip geçen herkes MF Garden'ı görüyor. Evet. Diğer Merakla şeyimizde içeri mi giriyorsunuz? pardon, bizim burada 2012 yılında bu konuda zorlanacağımızı biliyorduk biz. Ondan dolayı halkımızı bilinçli ve bilgili olmaları için bu konuyla ilgili broşürler dağıttırdık. Bu bölgede tamamen broşürler dağıttırdık. Alan bilgileri verdik. Onun dışında yaptığımız düğünler bizim için en büyük destek oluyor, referans oluyor. Yani burada insanlar memnun olunca, mutlu olunca bu biliyorsunuz dedikodu şeklinde Ankara'ya yayılıyor. Şu anda bizim çay yolundan müşterilerimiz var buraya. Evet. İnternet üzerinden müşteri portföyünüz var mı veya Var, ne kadar? var efendim. Tabii ki internet sitemiz de var. Yüzde vurursak nedir? Yani yüzde olarak hesaplayacak olursak %20, %30 civarında da internetten de bize arayıp da görüşmek isteyenler, mail gönderenler oluyor. Biz onlara da gerekli bilgileri veriyoruz. Ve onlardan da görüşmeye gelenler oluyor ve beğeniyorlar. Dediğim gibi yani Dikmen'den, Çayyolu'ndan, Gölbaşı'ndan müşterilerimiz var burada düğün Çok yapmaya güzel. gelenler. Ki burayı çok sevdiler. Bütün akrabalar burada yapıyor mesela. Bunun Hasanoğlan'dan, Elmadağ'dan, Kırıkkale'den dahi müşterilerimiz var. Böyle alanı görünce, fiyat da cazip olunca insanlar diyor ki biz burada yapalım düğünümüzü. Sloganımız, Tabii. farkımız, fiyatımız. Evet, diyorsunuz evet, o zaman. evet Dilara. Peki son olarak ne söylemek istersiniz Evet TV? Vallahi biz sizi burada görmekten mutlu olduk. Memnun olduk. Ekibinizle, çalışanlarınızla güler yüzlü bir ekibiniz var. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Bizi ziyaret ettiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Sizin de yolunuz ve önünüz açık olur inşallah. İleriye dönük yani çalışmalarınızda bize vereceğiniz bir katkı, bizim size vereceğimiz katkı olursa tabii ki beraber olmayı, tekrar sizi burada görmeyi isteriz. Biz de daha sonraki dönemlerde sizinle gelip tekrar bir sene sonra en azından buradaki gelişmeleri takip etmek istiyoruz. İnşallah efendim. çalışmalar. Her zaman bekleriz. Ben tekrar size de başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Görüşmek dileğiyle inşallah. Başka bir gün, başka bir programda, başka bir zamanda efendim. Peki. Her zaman bekleriz.